Büyülü renklerle dolu, ışıl ışıl bir ormanın tam kalbinde, meraklı gözleriyle etrafı süzen sevimli bir çizgi film kedisi tek başına yürüyordu. Bu sakin ormanda onu nelerin beklediğinden habersiz, her adımda yeni bir macera arıyordu. Gökyüzünden yavaşça süzülen, kanatları gökkuşağı gibi parlayan zarif bir kelebek belirdi. Kelebek, kedinin etrafında nazikçe daireler çizerek uçmaya başladı, sanki ona merhaba der gibiydi. Bu sevimli davete kayıtsız kalamayan kedi, kelebeği neşeyle kovalamaya koyuldu. Rengarenk çiçeklerin üzerinden zıpladılar, ormanın içinde şakacı bir dansa başladılar. Oyunun sonunda yorulan kedi ve kelebek, dev bir mantarın gölgesine sığındılar. Birbirlerine sokularak dinlenirken, bu beklenmedik karşılaşma sıcacık bir dostluğun başlangıcı oldu.